Xewani hi ku amukerile nakambe eka xiphemu xa hina xa vumbirhi xa nongonoko wa hina wa phuphu ya rixaka. Ni khalanga Pat Mathebula i n'wana risimati wa Jimo Xitlhangoma wa Xingiritano wa Xicacana Makunele wa Ndandadzi hi ku amukelaka kwalaho nga va ku u ri koho misava hinkwayo jikelele. Hi laha hi nga ta va hi kha hi ku tisela nongonoko lowu hi langutaka tinhenha ta hina na tinhenhakazi laha hi tinyungubyisaka hi voho tanihi tiphuphu ta rixaka rerhu. Namuntlha hi ku khomele yin'wana phuphu leyi ni nga na ku pfumela ku loko se hi heta nongonoko lowu hi ta va hi tiva to tala hi phuphu ya hina. Leyi i phuphu leyi nga ta endlela vito hi ku ba leswi va nge ri ku ba xibakele pharuka. A ni tivi ku swi vula yini, hi ta swi twa kwala hi ku nkulukumba loyi i wun'wana loyi a nga teka rixaka leri a ri veka emepeni loko swi ta ka timhaka ta ku ba xibakele. Swi sungule kwihi, ku tsakela ka ku a ku vanga hi yini, naswona swi vula yini ku va mubi wa xibakele ngopfungopfu ka vutomi bya wena bya siku rin'wana na rin'wana. Phuphu ya rixaka eka Munghana Lonene FM, kwala u yi kumaka u ri koho ka swihangalasamahungu, YouTube, ku nga va ku ri Facebook, Twitter, Instagram, kwala u nga kota ku hi fikelela u ri koho. Hi khensile loko hlawule nongonoko lowu, hlekani lowu, siku leri, hambi madyambu, sweswo sweswo. A hi amukeli phuphu ya hina namuntlha, vito ra yona i Isaac Hlatshwayo. Hlatshwayo. Ayi bot. Minjhani? Hi pfukile minjhani? Hi pfukile. Hi swona. Ni yo swi welawela ni ku phuphu ya hina i Isaac Hlatshwayo. Ke yena ni emhakeni byelani vayingiseri lava nga hi languta ku kahle kahle mavito ya n'win'we ma. Ni Isaac Nduma Hlatshwayo. Kahle kahle Home Affairs vona va nga endla xihoxo va ku Nduma instead of Duma. Oh. Isaac Duma. So va ku Isaac Nduma, so va ni tiva hi Nduma because hi rona leri nga pasini. A xikolweni na lava van'wana va vonaka item va ni vitanisa sweswo hi leri nga hi swona. Loko ma ha vulavula hi pasi, kahle kahle n'wi wa rini? Hambi mi nga yi byeli malembe, ni vona tin'hweti ta n'we ti nga fani la. Ni wa ti 10 ta November. I siku leri ni ri tlangelaka swinene, na vatswari va ri tlangelaka, na vamakwenu na vana va tlangela rona siku rero. Kambe leriya ra ti 4 ta October lexi nga endliwa ri va na ndhuma swinene. Loko ni ya va ya ka Home Affairs va ni tekisa pasi ra mina ro sungula, ri vuye hi date leyi ya ti 4 ta October. So ni discover no, a yona date of birth ya mina. Swi tekile nkarhi wa ku hlaya swinene, malembe, ku ri ni kota ku ri ni hundzuluxa kumbe ku susa date of birth leyi nga ri ku yona na n'hweti, ku nghenisiwa leswi nga kona la, leswi nga swona. Swi tekile malembe more than 50 Oh, lero years. loko ku ri ku swi tekile malembe swi vula ku swi lunghisiwile? Sweswiwani swi lunghisiwile, ni date of birth leyi ni yi tirhisaka, I think from 2011, 12, ni va kha ni tirhisa date of birth ya mina, ku ri hi process leyiwani ku ri yi teke malembe mo hlaya swinene because a ni nge se sungula ku tirha loko ringeta ku cinca date of birth, mara kha swi tsandza. Oh, mina ni ra swi tirhangi hi ku lexi ni nga xi khoma lexi xi komba pasi ra n'wina nomboro. Ivi hala nkoveni xi komba date of birth leyi nga tirhiki. Leyi nga tirhiki. Se, ku endleka yini la? A ku heteleleni a Home Affairs va yile va swi lulamisa, so va vhela va dissolve e date of birth le, ID number liyani hinkwayo yi nga ha ri, a ya ha ri kona. Mara lexi nga sala sweswiwani i ku ri a ni ri endzhaku ka sweswo, leswi a ni va kha ni swi endla hinkwaswo, ku na lava va update-aka ka internet. Va nga ni consultangi mina, ni nga swi tivi ku ri va update yini njhani. Xin'wana na xin'wana lexi xi nga kona hi mina va xi fikelelisa kwala ka internet. So hikokwalaho loko ma langusa hansi ka vito ra mina ku na date of birth timbirhi, mara leyi nga rhanga mahlweni leyi nga ri yi nga tirhiki, and ID number ya kona yi nga tirhiki. Hi vulavule ngopfu hi timhaka ta pasi na masiku ya ku tswariwa. Hlatshwayo mi huma kwihi kaya? A kaya, nkava wa mina wu le aka Mtititi a Lombard. Hi laha ni nga tswariwa koho. Ni dyondza sungula ku ya xikolweni ka Sub B kona a Tinyiko Primary School. Kambe loko se ni fanele ni ya aka Sub B, Vatswari va kumeka tatana va kumeka va huma xitandi. Loko va huma xitandi va yika tiko ra le kusuhani eXisasa. Xisasa i tiko leri ni nga va ku vulavula ngopfu hi rona ku ni huma kona. Kambe laha nkava wa mina wu nga koho, laha kokwana wa mina va nga koho na mfowethu wa mina va nga koho, ku nga vulavuli nchumu hi rona. Leri ri nga Lombard. Ya, leri nga Lombard. Ivi loko mi tswaleriwa laha Lombard, ivi ku va na le Xisasi, ivi n'we mi dyondza xikolo. Loko mi kha mi dyondza xikolo, hina phela leswi hi mi tivisaka swona namuntlha, hi lava ku tiva ku swi sungule kwihi emasunguleni. A hi tlheleleni ndzhaku. Loko ma ha ri n'wana wa xikolo, a mi ri munhu wa njhani? Kahle kahle swilo leswiwani swo rhandza hi rigombo. I mhaka leyi nga sungula na ri tsanana. A ni nge siya exikolweni a kuleni ka mina. Vafowethu lava ni nga kula na vona, a ni tshama lava nyipinyana aka vona. Ni kulise sweswiya ni kuma na vanghana va mina vo tala kumbe lava ni rhandza ngopfu ku va ku ri vanhu lavakulukumbanyana ka mina, hayi tintangha ta mina. Mara loko se hi sukile ka Mdididi ya Xisasa, hi nga ri swi lo fika swi nyanya kona because and hi nkarhi luwani loko ni ri ka Sabi a ku va na nkarhi wa ku ri hi ta yima ku huma xikolo, hi ta pfukana kwala xikarhi ka xikolo kwala periods ti-break yimela ku xikolo xa huma, xikolo xi huma hi ya kulweni. So hi leswi a swi fambisa hi swona sweswo. Na after school ku endla ku va na vafowethu lava ni nga kula na vona, Ben Mavuyangwa na Aubrey Mavuyangwa, i va makhelwani wa mina. A va endla pa va nga swi tsakeli ngopfu ku va nga huwa na mina because a ni rhandza ngopfu ku ba. Ivi ku rhandza loko rigombo swi fambe njhani na xikolo? Mi fike kun'wana mi ku se na tshika swa xikolo ni lava ku landzelela swa rigombo, kumbe mi endlise ku yini kwalaho? A ni tshikanga. Lexi nga humelela, okay, loko ni sukile, cause hi ta tsundzuka primary ya mina yo sungula i Tinyiko Primary a Lombard. Then Sabi ku fika standard 5 ni swi endle a Merwe e primary school. Laha ni nga endla standard 6 ya mina a Xitlhangoma High School. Ene ka gondzo rolero se a ni ri hala ka xibakele, ka amateur boxing club, ka Makhoma Amateur Boxing Club ka Malamulele. So swi fambile kahle, mara high school vhele loko se ni va ni ri aka amateur gym vhele a na ha za ni tikuma kha ni lava nyimpi exitarateni kumbe ku pfukana na van'wanyana. Cause se already se a ni nyikiwile milawu, a ni leteriwile ku ri swi famba swona, so loko la ta va ka xiyimo xa sona. Nduma Isaac Hlatshwayo, jaha leri nga tswaleriwa a Lombard ka Mtititi kambe ri kulela a Xisasi. A hi yeni mahlweni. Leswi rigombo hi roho ri le munhwini, kambe ku na munhu loyi loko mi kha mi kula mi kha mi n'wi navela, mi ku eyi mina loko no fana na luya hi ku ni tikomba ni ri na leswa rigombo. A kuleni ka mina tanihiloko a swi tikombanyana ku ri ku na xibakele xikarhi, hi ku loko yi tshamile yi langutisa television a ni lava ngopfu xibakele. Ku nga va mhaka leyi nga endla yi susumeta tata wa mina ku ri va za va xava television hi nkama lowu television a ya ha kala, ku ri ni nga koti ni ya mindyangwini ya vanhu ni lava ku vona xibakele, because after bolo soto un'wana na un'wana a na ku vona xibakele. Kambe munhu loyi a nga a va a ni koka rinoko swinene, loyi a rhumini ya mina a ku tele swithombe swa yena, ma vekele ti-poster ta yena, i hosi ya mina, i mfowethu, i boti ya makomba ndlela Dingani Thovela. Ni kule kha ni rhandza yena, na loko se ni nge se sungula ku ya ka amateur, mara loko ni lwa xitaratini a ni ringeta ku ecenyeta leswi a va swi endlisa xiswona, na ku kerha misisi na layini ya luwani. Ya hi munhu un'wanyana loyi a nga tlanga ndzima yikulukumba swinene ka ku va ni fika laha ni nga fika kona hi xibakele. Leswi swi vulaka ku loko n'we mi kha mi ya Xitlhangoma mi ri muchudeni, emiehleketweni ya n'wina a ku ri na Dingani Thovela loyi mi nge loko no fana na yena lembe rin'wana swi ta hetelela swi ni tsakisa mina tanihi Isaac Hlatshwayo. Ma vona hi minkarhi liyani a ni ri a hi pfa hi vekela swifaniso swo loyi khavhara tibuku, a pfa ku va na swifanisonyana swin'wana swa ngwenya ya mina kwalayani. Mara a ni kha ni nga rivali timhaka ta tibuku, kambe Yena a tshama a ri emiehleketweni swinene, laha swi nga fikelela ka man'wani ku ve na mudyondzisi loyi a va ku ri e Mr Hlungwani, a va vitana Dangara. Hey, a va vitana Dangara. A va vitana i Mhlovo, so a va vitana Dangara, ku ri vito ro duvulela kwalani xikolo leri kha ri huma ka vana va xikolo leri mina ni nga fika kwala high school va kha va vitaniwa hi rona. So hikuva va lemuke ku ni se ni ngheni ka timhaka ta xibakele, a wu ri ni endla ku ri loko ku va na study time, wena u ta u ya jima na vanhu lava nga ta swi tsakela u jima na vona kwala xikolweni. Hayi, ene va swi endlile sweswo, ya swi kokele rinoko ka van'wanyana machudeni, kambe a va vanga na wona nhlohletelo wa ku va nga ni landzela ku ya mahlweni ni fikela ka Malamulele na vona. Ma vona. Le ka Malamulele loko mi va amateur, mi ye na ma? Lexi nga ni fikisa le aka Makhoma Amateur Boxing Gym, ni tsundzuka ku na kokwani lava vo tala kwalani kaya vo Mtititi va va tiva, a va ri Sister Mashele aka tliliniki ya khale ya le ka Mtititi, i nsati wa malume wa mhani, so i kokwani ka mina. Ka rin'wana ra masiku hi va kha hi vulavula, hayi no man, kahle kahle ni lava xibakele, va ku ene swi ta endla ku ri u tshika ku ba vana ba vana, mara lexi nga ta humelela ta tihlanganisa na Baloyi, hikuva Eric ni dyondzile na yena xikolo, na n'wi tiva, ta vulavula na yena. Ene ntiyiso va swi endlile sweswo, va fikini ka Mr Baloyi, va vulavula na Mr Baloyi. So lexi Mr Baloyi va nga xi endla, va tini kaya, va fika va nga ni kumi ekaya, mina ni kwalomu ku wena ku ri after school. So va ku ri ni kombela mi n'wi byela ku ri mundzuku ri nga peli a nga tanga jimini ka Malamulele. Hi laha gondzo ri nga sungula koho. Loko ni vulavula mhaka leyi, loko ni nga hoxisangi kwala ka vo 91 kule ndzhaku le. A mi famba njhani a xi kusuka Xisasi ku ya ka Malamulele? Ku xo sungula patu leri a ri nga fambeki kusukisela khale na khale ra Janda River, mi n'wana wa xikolo Hlatshwayo. A ni ri hi nkarhi luwa kokwani Tsan'wisi, mapatu a ma hlakuliwa, a ku ri na mabazi. Ni nga ku ri mina ni vi na nkateko hi ku a kuleni ka mina a ni zangi ni swela, ni swi tivi ku swela. Vatswari va vona ku ri mhaka ya kahle ku ri ni lava ku endla swa so. Hayi mpela mukhalabye va yi humesile mali, va nyika mukhegulu ku ta hamba n'wi nyika khandziya a ya kwini, a ya jimini. Hi leswi swi nga endla ku ni kota ku fikelela a jimini. A ni ta khandziya bazi after school ni ya ka Malamulele. Nkulukumba Hlatshwayo, lava hi nge le ku buleni na vona phuphu ya hina ya rixaka, hi ka heta ka wena kwala u nga hi vona ri koho ka swihangalasamahungu hinkwaswo swa Munghana Lonene FM. A khensa swinene loko mi kha mi ya mahlweni mi languta bulu leri, ri ta hetelela ri mi pfuna ku mi kota ku tiva ku xana hikokwalaho ka yini yi ri phuphu. Minkama yin'wana nga vona n'wana wa wena kwala kaya xitsanana xitsanana i be munghana wa yena, i be lava va huwa na yena, u ti vutisa ku hikokwalaho ka yini, kasi i mhaka ya ku hayi kho a wu fanele ku n'wi hlanganisa na vakulukumba Hlatshwayo va kota ku va va n'wi pfuna ku ya mahlweni, kumbexana u na nyiko yoyo leya ya xibakele hi ndlela yo yoleyo. Mi va twile va kha va kombisa ku va fikise ku yini ku hetelela va tikuma va ri ka amateur gym leyi ri koho ka Malamulele, ku lava ku ta yisa mahlweni ku tsakela ka voho ka ku va mubi wa xibakele hi ndlela yeleyo. Vutomi bya n'wehe Hlatshwayo tanihi mubi wa xibakele byi sungule kwihi? Ni vula la ka ku loko se mi swi twisisa ku se mi fanele mi nghena ringini mi ba xibakele lexiwani. Mhaka loko a rhala a ra ala aka amateur, lexi nga va xi ni susumeta swinene ku ri ni navela ku nghena lahani a ringini ni lwa ni wina. Loko ni ya aka Mr Baloyi, a ni vona ku ri na trophy to tala swinene na timendlele to tala swinene. Ivi ku va na mufana wun'wani va ku i Will Mabasa, ni ya ka vo Will ku va ku na timendlele to tala swinene na trophy to tala swinene. Loko no man, na mina na swi navela ku ni nga vona swilo leswi aka hina siku rin'wana, ku va na swilo leswiwani swi talise hi ndlela leyiwani. A ni tsundzuka nyimpi yo sungula, ha ni yi lwi kahle swinene. Ni fambile tinyimpi to hlaya swinene laha a swi nga olovanga ku ni nga hluliwa, mara ni hluliwile aka amateur, mara hayi hi ndlela yeleyo yo biha. Ndlela yo biha hi yihi? Leswo u kuma u va na tinyimpi to tala, Laha ku nga tala ngopfu leti u nga lahlekeriwa hi tona, ma vona? Ya, leti ti nga lahlekela ni nga hoxisangi a ti tati xandla aka amateur. So mara kusuka kwalano, na ku ya ka ti-Olympics a ni swi navela ni nga ya ka ti-Olympics, mara munhu a kha a tsandzeka, mara feyila mani, eish, laha mbilu a yi vava. A ku tsandza yini? Mi ta tsundzuka loko va u a ku ri na ti-qualifications hi nkarhi wa hina, like na tournament to tala swinene ta va ti va kona, ti-Zone 6, African Games, na even na ti-international championships, ma vona? Ku ri hi laha a ku assessiwa kona kumbe ku hleriwa koho ku ri u le ka xiyimo xa kahle, loko u humelela u nga va ka xiyimo xa kahle or u nga ya mahlweni va yimela tiko ra wena, swo tanyana. Mara mina a ni va nga na wona nkateko wolowo. Kambe loko se ni ta va ni kha ni xitepisi ni ya hala ka ti-professional, laha ni nga thena professional hi 2000, nyimpi ya mina yo sungula, lowu na swi tsundzuka kahle, a yi vi kona hi ti-15 ta February na Kaizer Mabuza, laha a yi ri a Pretoria Teachers Training College. Nyimpi liyani, ku vulavula ntiyiso, yi fiki yi hundzuluxa swo tala aka mavonelo ya mina xibakele, hambi ku ri ma exercise ya mina kumbe majimelo ya mina. Ni winile hi first round, ku ni nyimpi yo sungula. Nyimpi yo sungula, first round. A hi tlheleleni nyana ndzhaku. A ku langutiwe yini loko va ku sweswiwani mi va professional? No, ku va na ti trials leti va ti conductaka va BSA. So hi nkarhi wa koho a ti-province to tala leti nga ka Transvaal, a ya kwini, a Joburg. Ai, makhale impela Transvaal phela va lava hi nga ka vo a yi suka ku Transvaal hi ku ka lava vantshwa va nga va kumanga va tiva va Limpopo na va yini. Na Mpumalanga A yi yi wela Transvaal. kona, North West yi wela kona, ni nga tsundzuki hi Free State. Ya, so hi laha a yi kuma va kha ti va conduct ti-trials ka ndhawu ya one for ti-province letin'wana letiwani, ma vona? So from there, and le ka tiko wa kona ni vhele ni kuma nyimpi hi siku rero loko ni pasa trial namuntlha. Va ku Loko ni huma laha ringini laha cause a ni ri ti-trials ta kona ka bananiwa phela. Va lava ku vona ku u le ka xiyimo xa kahle, u ya bana na van'wana na. A ni huma ringini, a va ku ri ni pasile, ni huma ringini, va ku ri u ya kulweni wena vhiki leri taka wena. Ai. He, ene na yena miso loyiwani a ri ka trial. A trial na van'wanyana kwalaya, wa ka Mabuza i Muchangana. Sweswiwani a nga ha ri kwala Afrika-Dzonga, a tlhelele kaya ka rikwavo. A Mozambique. A Mozambique. Okay. Ivi mi ku va nyimpi ya n'wina yo sungula, mi vhe mi n'wi onhela record ya yena. Ye record ya yo sungula, nyimpi yo sungula i biwe hi first round. A biwe njhani? A ku ri Yi vi TKO. I yini TKO? TKO hi loko mulawuli wa nyimpi a yimisa, u nga wanga ehansi and a nga hlayelanga, i TKO. Ku va kha ku endleka yini? Lero u va a vone ku ri a wu le ka xiyimo xa kahle xo amukela swibakele leswi biwaka hi swona. Leswi swo hoxeteriwa swi nga yimi. Ene nkarhi wolowo a ni ri, a ko va na nyanyuko wa ku ri ni le ka ti-professional. A ku hoxahoxiwa ntsena, mara xin'wani ma tiva ni nga mi byela xona xo hlamarisa sweswi ka nyimpi liyani, mali leyi ni nga yi lwela, a ni lwela 400 rand. Hayi, mi nga vileli swa mali, hi tata hi ku xi koho xivutiso xa mali xi taku, kambe a hi tlheleni la ka ku mi te ri nyimpi leyi yi endle ku mi vhe mi cinca kumbe mi va na mavonelo yo karhi hi timhaka ta xibakelo na ku ti lulamisela ku nyimpi hi ndlela yihi? Ma vona, ina, a ni swi vona ku ri mfowethu u le ku humeleleni Cassius, because endzhaku ka Dingani ni ve se ni langusa Cassius, because Cassius a humelela karhi hi jima swin'we. Sometimes mina na yena a hi share room eka vona, hikuva kha ni tshama kule. So and hi end up ya va na vuxaka bya kahle swinene mina na yena eKhalanga, hi va vafowethu na swi ku fikela na sweswiwani, na hambi sweswi va nga hi lwisa kwala ku fambeni ka nkarhi, vuxaka byi tami bya va bya ha ri kona. So. Loko ni langusa Cassius ni okay lowa mfo u mbala kahle so u famba hi movha u languteka a tshamisekile no kahle kahle swi la na mina ni fanele ni kopela leswinene a swi endlaka na mina ni kota ku swi endla ka lava yisa lava ni loko ni nga ta va kha ni lwa na vona. And ti-gym ta hina a ti ri kusuhani na kusuhani hikuva hi nkarhi wolowo Cassius yena a gym ka Brand Mission mina ni ri ka Manny Fernandez. Hi le kusuhani na kusuhani gym ta hina and that's why hi nkarhi wa koho vazaberi va vambirhi a va kota va tirhisana ku hi pfunana hi jima ndhawu yo nkarhi wun'wanyani swi taniya. Se ivi kusukusela kwalano tinyimpi ti fambise kwini? Lava ku hi famba hi gondzo rero ra ku laha ku languta ku hi leyi nyimpi yo sungula leyi mi nga faka mi yi lwa mi humelela hi TKO hi laha ka ku swibakelo a swo wa ku ri na ku a nga ha vhika nkulukumba wa Xikwembu Mabunda. Se ivi kusuka kwalano se n'we mi ya kwihi hi tinyimpi ti fambise kwihi? Ni lwi a Carousel na misa wun'wana va ri Mike Nicholas Kajiri. Mike Nicholas Kajiri wa le Uganda kambe se a kumeka a ri ra South Africa hi nkarhi wa kona. Nyimpi liya ni yi tsakisile swinene aka laha aka vahlaleri a yi ri kahle swinene. I ncini xi endla ku yi va kahle? Hi leswi a yi bananisana hi swona. A mi nga khomani? A ku lwiwa mpela, a ku lwiwa mpela. Ni tsundzuka ni vi ni huma na nghonghoma yikulu kumbe ku chayisana tinhloko mani. Eish! A ni nghonghoma yikulu kuma ngopfu. Kambe yena nyimpi a yi fikanga makumu because u vi ku va na ku vaviseka ko karhi ka yena. Then referee a yi stopa. A ni tiva ku ri yi vi a TKO but vona va yi voni hi ndlela yin'wanyana mara ni vi ni kumeka ni winile. Va te yini loko va yi vona hi ndlela yin'wana? No, not TKO. I mean, if I were i TKO, ni kumeke ni winile yi vi ya va TKO because TKO na KO swi swimbirhi swo hambana. Swi hambana yini? KO loko u biwa u nga ti hlamuleli referee kumbe mulawuri wa nyimpi a hlayela kusuka ka 1 ku fika ka 10 kumbe aka 8 hikuva loko wo za fika ka 8 ha so a nga kombeta ku ri wena se swi tsandzeni manje. Yeah, and swa ma wena hi nkarhi luwani loko nyimpi yi hela a xikarhi ka mpfhuka a swi va na nhlohlotelo kumbe swi va na nhlohlotelo wo karhi aka muhluri. Isaac Nduma Hlatshwayo hi bulaka na yena i phuphu ya hina tani hi rixaka. Hi lava ku tiva ku tinyimpi swidlodlo ku na swidlodlo leswi hi nga vulaka ku xi nga va xi ri xa Afrika-Dzonga kumbe xa misava kumbe sweswo hi swihi swidlodlo leswi yehe tanihi mulwi wa xibakele a nga hetelela va ka swona ivi hi ta kota ku huma phela hi fanele hi n'wi tiva ku i munhu wa njhani, wa sweka handle ka xibakele wa tlanga bolo na ku endle mali na le xibakeleni. I swin'wana swa leswi hi faneleke hi swi tiva wehe hi nga kota ku yi hlalela eka siku ra namuntlha phuphu ya rixaka ya hina kwala ka Munghana Lonene FM. Xana na wena vutomi lebyi nga le ku byi hanyeni byi ta hetelela byi ku endlile leswaku u va phuphuke? Ku tiva mani va lava nga ta sala va endla nongonoko lowu kwalaya ka va 2090 va ta mi byela ku himpela mi phuphu kumbe a mi phuphuke. Kambe ke a hi tlheleleni ka Hlatshwayo, a hi tlheleleni. Ni lava ku mi ni byela ku na swiyengeyenge swo hambanahambana, ku na ti-welterweight, ti-featherweight na yini. N'wina a mi lwa ka swiyenge swihi na ku va ku kha ku langutiwa yini loko va ku munhu i lwa ka xiyenge lexi? Lani leswi endla ku ri ku va na swiyenge swo hlaya loko ni nga hoxisangi it's 22. Yo. 22 or 18 kwale kun'wana kwaleyani. Swi ya hi mitiko. Ntiko wa wena hi wona wu vulaka ku ri wena u wela ka xiyenge xihi. Kambe mina a ni ri a lightweight. Ni tsundzuka loko ni lava ku ya lwela xidlodlo xa rixaka xa ntiko wo vevuka a ni tshoveki voko. Hayi leswo ni lowa ri tshoveke, ri tshoveki hikuva ni ri ku lweni na van'wanyana. A gym? A ku lweni a nyimpini. He vanhu? A ni lwa na mani, a ni lwa na Nkosinathi Moholo wa le a Free State loko ni ta tshoveka voko leriwani. So loko hi ya ka nyimpi liya la ni nga lwa na Martin Jacobs hi ti 5 ta October 2002. Siku rin'wana ndzhaku ka birthday ya n'wina leyi yo ka yi nga ha tirhanga, leyi nga ri ku yona. So nyimpi liyani matilunghiselelo ma yona ma vavile swinene because voko a ri ku vaveni. Ni fambile ti-physio to hlaya swinene, van'wana va vulavula hi timhaka ta operation, ivi mudzaberi a ku operation it means yi ta ku humesa ka nyimpi leyiwani. Hi nga endla njhani? Wa lwa u ri so, u hlula, ri tshovekile, and then se hi ta tshama hi langutisa timhaka ta ku ri hi vona hi pfuneka xinjhani. A ma tiva ni n'wi byela hi ndoda hi norho wa mina ni kumbe xivono xa mina, na swi tiva ku laniwani a ringini ka fiwa, xin'wana na xin'wana xi nga no endleka. Van'wani va tshoveka tihlaya, mina ni lo tshoveka voko lerin'wana ra ri kona voko, a ni disable ku ni nge koti ku lwa. A pfumeli misolo, okay sharp, because u ri so hi le contract a hi sayini, a hi sayina contract. Mi sayina ku yini kwala? I agreement yo ni teka fight, ni lwa na mani, a hi lwa marengo mangani, hi lwela yini, mutsengo mali muni. Sweswi taniya a vi ni sayina contract, a hi va yi chayini. So ni sungula ku ti lunghisela nyimpi yaleyo, mi vona like voko ra vaviseka ni le jimini. Mara leswi nga humelela hi siku leriyani i something swin'wana swilo leswi munhu ni nga ta ni nga ni tsandzekaka kumbe ni nga tsandzeka na sweswi ni nge swi koti ku swi hlamusela. I nkateko wukulukumba ngopfu ku ni nga tikuma ni lwi hi ndlela leyi ni nga lwisa hi swona na misa loyi a fa a sirheleliwa xiyani xo hetisela a va n'winyi wa rona, bandi leri se ri a va n'winyi wa rona. Mara ni ve ni n'wi hlula na ntokoto lowu a ri na wona. Na voko ro tshoveka. Na voko ro tshoveka laha a nga swi tivi yena na lavan'wana a swi tiva hi mina na vafuwi lava ni jima na vona ntsena na camp ya mina ntsena ya. Mara just because miehleketo ya mina a yi nga ri aka ku vava, a yi ri ka leswi ni nga langusana na swona mahlweni, norho wa mina. Ni lwini swinene, ni lwini swinene, ivi ni ya hlula hi ti-points laha champion yi nga winangiku na round na rin'we ka nyimpi liya. And what I remember siku leriyani hi laha ni nga vona mihloti ya papa mina ya tatana yi xiririka hi ku tsaka. Ene swi va tsakisa hikuva va tiva na xihundla lexiya xa ku voko ri tshovekile. A kaya vhele a va swi tiva vhele ku na problem ya voko, a va swi tiva. Se hi ku Hlatshwayo i lwe tinyimpi to tala, hi nge ti koti ku ti hlaya namuntlha ti helela laha. Ni lava ku hi ya tshaha tinyimpi timbirhi, ta vakhaya van'wena, ni lava hi ya tshaha tona. A hi tlheleleni ka nyimpi ya n'wina na Ndou na nyimpi ya n'wina na Baloyi. A hi sunguleni hi ya Ndou. A hi Nyimpi liyani, ku vula ntiyiso, yi vi na swivulavula swinene. Mi ta tsundzuka a ku hluweni ka mfowethu hi yena misa loyi, swi endli ku rixaka rero ri vulavula ku biha, ri nga ku biha, ri nga langutisiwi kahle, ri nga vulavuli kahle, ri tsangiwe hi vona. Kumbexani ni nyikeni xifaniso xexo mi taku na xona, a ku hluriweni ka mfowethu wihi? Cassius hi Philip Ndou. Philip Ndou i hlule Cassius. I hlule Cassius. Laha na yena aka xiyanimoya xa hina makombandlela hi nkarhi wa Big Jam, loko va n'wi vutisa hi matitwelo ma yena ku va hlule Cassius, laha a nga humesa nhlamba ya ku a nge hluriwi hi Mutsonga na un'we. Nhlamba liyani a nga rhungananga, ni twa a nga rhungananga mina ntsena and na vatswari va mina ntsena, kambe rixaka ra hina hinkwaro ku angarhela, hi ku swa tikomba, swi tikomba ku ri a nga hi voni hi ri vanhu kumbe rixaka ra hina a hi nchumu. Ni tsundzuka endzhaku ka nyimpi loko a hlula Cassius, okay, ni yile a ringini ni mana yena Cassius, ni n'wi byela, "Mfu, nga wari, swi ta lungha man." Mara loko se ni ta va ni lwi na Philip, hi laha marito lamayani se ma nga vuya ndzhaku manje, kambe ni ze ni vulavula marito ma so ka mfowethu ku ri swi ta lungha, se swi lunghile ku va ni n'wi bile misa loyi. Because laha ku ri na vulala lebyikulukumba ngopfu laha. Yi tikombe loko yi kha yi ya ka ha kunguhatiwa nyimpi liya, yi swi vulavula se swi vulavulaka hi swoho, swi endla ku vanhu va va na ku tsakela swinene. I yin'wana ya tinyimpi leti nga seketeriwa swinene loko swi ta ka timhaka ta vahlaleri. A swi ri njhani ku loko mi ya lwa nyimpi leyi ya swi vulavula? Mativa layani a ku ri na vulala lebyi nga tshiveleleka exikarhi ka vadzaberi va ri vambirhi, Nick Durant na Manny Fernandez. Lebyi nga va kona ngopfu hikuva mina ni ala, a ni kume kha ni ala ku ri ni suka ka Manny Fernandez ni ya ka Nick Durant, ni ya va joyina le. Because a ni ri mi ta tsundzuka hi lembe ra 2001 ni vi ni va prospect of the year. So ku va hi prospect swi vula like ku na swo karhi leswinene swi nge swi vonakalaka swi nga ta humelela ka wena. Ma vona? So na yena a ti byela like no, loko o ta le misaveni ta ni khomi va hi savele Limpopo hinkwavo ene va ta va tirha kahle. Mara ni landzula. So mara mhaka yo vava too much layani, loko hi ri ka press conference ya after weigh in, leyi humelelaka day before the fight, ni tsundzuka va ni fananisi na ximbyanyana lexi vukelaka movha loko yi hundza, kambe loko movha yi yima a xi swi tivi xi ta endla yini. La i marito lama vuriwa hi mudzaberi wa yena, ivi yena a ku u hlambanya hi sirha ra kokwana wa yena, a ni nge n'wi endli nchumu ya ku ni dlaya yena. A mina ni n'wi byela hi njhani, u nga ta cini, u nga vulavula hinkwaswo leswi vulavulaka, hambi wo beja hi your dead chicken, mina u nga ta ni ba. A wu swi tivi ku ni mani wa ka mani ni huma kwini. U vulavule marito lama nga ma vulavula ma so, u ku rhukana rixaka ra mina, kambe u vona a ri mina. Endzhaku ka mina ku na vanhu vo tala ngopfu lava ni fambaka na voho, lava va nyikaka ntiyahlano wa ku ri ku byela ku ri u nge ni endli nchumu wena. Se swi vula ku nyimpi leyi yi sungule ku nga se ngheniwa ringini? Nyimpi leyi yi sungule ku nga se ngheniwa ringini, ma vona? Ku ri lexi nga mina xi nga xi nga hlundzukisa ngopfu i marito ma yena, mavulavulelo ma yena aka xiyanimoya xa hina. Se ivi yi va koho endzhaku ka nyimpi ku endleke yini? Hi ku se mi hlurile n'we, se ni tshemba ku se mi tsakile ku ha se ni rimele rixaka ra ka hina. Ni tsundzuka loko na ha ku n'wi hlula Misa loyi, a ni n'wi hluli hi ti-points. Mara laha a nga ya a xibedhlele, because endzhaku ka nyimpi a ni ri a nga wanga ringini, u yi a ya wa dressing room, ivi va n'wi rhwala hi ambulance, a ya a va n'wi yisa xibedhlele. So va fika va discover ku ku na a cyst a byongweni bya yena, mara leswi nga khosiwangiki hi mina, mina ni lo fela sopo, sopo ni dyile nyama ni dyanga. And endzhaku ka nyimpi, ni vi ni rhambiwa hi vhiki ra ku weekend ya ku leri landzelaka, ni vi ni rhambiwa ka ku na attenda game ya Black Leopards hi tatana TDL. Ni vi ni kuma ti-phone calls to tala swinene kusuka aka vanhu lava ni nga swi tivi ku tinambara ta mina va ti kumi ku hi nkarhi wolowo, va ku Reja leni a wu yi leni, a hi lavi ku ri va hi onhela ntsako hi wena, a wu yi le. Leswi a nga swi vulavula mfana luyani a ku nga ri mhaka ya kahle ka hina, mara leswi a nga swi endla i ntsako wa ka hina leyi ku nga mbanga eka vona. Le a stadium xa Leopards a wu yanga, tshama a kaya kumbe tshama a Joni. A hi ni endli tano, a ni honisanga, ni A va chava yini? Hi vulala lebyi nga va kona hi mayelana na nyimpi liyani. A ni ri yena a vulavurisa, a vulavurisa swona na rixaka ra vona, a va titwa va ri kahle ku va a hluri mfowethu, mara hosi ni n'wi hlurile, se swi vi swi hundzuluxa swo tala manjhe. Ntsako lowu va ri na wona se ku va gome, ntsako wo sala ka hina, lowu ndzhuti lowu va wu yivile swi vuyela ematshan'weni. Hi sweswo, museketeri wa phuphu ya rixaka, ni tshemba ha ri swin'we mhaka ma swi twa ku ku endleke yini. N'we a mi nga ri kona hi va 2001, 2000 malembe ndzhaku, ku tshame ku va na nyimpi yin'wana yi nga hetelela yi va na swi vulavula ngopfu, exikarhini ka nkulukumba Isaac Hlatshwayo na nkulukumba Philip Ndou. Nyimpi yeleyo hi leyi a va kha va hlamusela yo, yi kha yi ta hi le ndzhaku ka loko Philip Ndou a hlule Cassius Baloyi. Kambe ke a swi helelangi kwalano. Ni te ri ni lava ku ta tiva ku ku na mali na, ni vula mali le xibakeleni yi ko va endlile na ku malembe ke hi ku nga ri ka ha ri jama. Loko mo languta mi ta swi vona ku jaha fana a ba xibakele nkulukumba loyi, hikokwalaho ka yini a tshikile. I Phuphu ya Rixaka ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Hlatwa a hi yiseni mahlweni. So liya ya ndowu yi hundzile nyimpi, se mi lwela yini na mfowethu? Eish, i makwanga man, laha i makwanga ya Mudzaberi. A ni ri ni alile ku ya le ku ya va joyina le. So yena u ringete tindlela hinkwato ku ri ni biwa hi boxer ya yena, hikuva loko se ni ya lwa na Philip, Philip a ku ri wa vunharhu wo huma la xifundzeni, va kha va jimisiwa yena. So a mfowethu a fosela mfowethu u fanele a tlakusa ntiko, ku hi nkarhi wolowo Cassius a ri junior lightweight, mina ni ri lightweight, and muzimba wa mina wu ri kulukumba swinene for tiko lowa ni lwa hi wona, mara ni swi kota ku endla ntikelo wa kona. Swi vile hi ndlela yaleyo, mara khombo ra koho loko va ni byela ku na sign contract, a kha ku lova buti wa mina, ni kume mahungu ya ku contract mfowethu u sayinile ya nyimpi. And I still remember a ni endla carousel kha ni vuya lawani a kaya ku ta hetisela ntirho wa wo veka mfowethu endlwini ya makumu. A ni ku okay, it's fine, if u sign contract, it's fine. Swi landza swivolo ni buwe. Nyimpi liyani yi vile kona, and a ku ri xidlodlo xa mina xo sungula xa misava xa IBO ka lightweight. Yi ri wini nyimpi, ni titwa ni mfowethu ni n'wi veke hansi round number 2. U pfuke hansi khalanga round number 2, ivi na win at the points. A ku hluleni ka mina swi vi swi moxa vunghana lowa byi ri kona, vuseve, vuxaka lebyi ri kona ka ndyangu wa ka Hlatshwayo na ndyangu wa ka Baloyi, hi ku se vatswari manje a ku ri maxaka, a hi ri maxaka manje, ma vona. A mi tshama rin'wini yin'we. A hi ku tlola ndlwini yin'we, ma vona. Mara I mani kasi loyi mi nga lwa kambirhi? Loyi ni nga lwa kambirhi na yena, okay, ni lwe Malinga, se Malinga ni lwe na yena kambirhi. Delvin Rodriguez ni lwe na yena kambirhi. Aka nyimpi yo sungula ni pfuxe hansi ka round 10 11 la Emperor's Palace. Ivi yi va ivi ya va a draw. And then ya vumbirhi ni wina IBF. Mara jaha leri ra ka Mabuza loyi ni nga sungula na yena, a hi lwi kanharhu, a hi tekatekanini. Hi lwi yo sungula mina na yena, hi tlhela yo hetisela ya mina na yena la nga ni hlula ka yona. Okay, Mabuza loyi mi vulavulaka yena sweswi i le ku endleni ku valwi va xibakele a Mozambique. Mozambique va ta kota ku va ti-professional na vona. Ntiyiso. Hi sweswo hi le ka Phuphu ya Rixaka la a hi yiseni mahlweni lava ku ta hi ta pfala mhaka leyi ya xibakele leyi, se hi ta ya ka vutomi bya n'we handle ka xibakele. Ku na mali? Ni twa mi kha mi sayina tikontiraka. Ma vona, nkarhi wolowo Kusuka mali ka a yi ri 400. kona nyana, mara yes, mali yi kona, but not leswi vanhu a handle va swi langutisaka hi swona. Mi ta tsundzuka ku ri leswi hi swi endlaka la ti-boxer ro yi nghena hi lwa, mi langutele ku yi hakeliwa ku fana na lava lwaka ematsungeni wa malwandle, hi ku endla swilo swo fana, hi wina swidlodlo swin'we, tlhela hi lwela swidlodlo swin'we na vona, hi va hlula, kambe mi kuma ku ri ntshovelo wa kona a wu fani. Ma vona, xo vava i ku ri ni tsundzuka ni vi ni bvumba na ti-contract tin'wani nga ti sayina ka malembe ndzhaku mani, kasi ni ta yi sayina, ni ta yi bvumbula, so un'wana wa mfowethu na yena la promotiwa hi misa la promota, u ta ni foyinela kha rila. Loko hi ya lo a handle a hi sayinisiwa e contract la South Africa, instead ya ku yi hakeriwa hi tidollar kumbe mali leyi tsongeni ya kwale mi nga va ku mi ri kona. A hakeriwa hi mali ya laha, and hi ku ya hi nawu hi fanele hi hakeriwa hi mali ya le hi lulaka kona. Kambe hi nkarhi wolowo aka mina ngopfungopfu a ko va ku ri ntsako ku ri I've got this opportunity. Leyi fanele ni yi tirhisaka ni explore, ni travela, mara at the same time fane a tirha. Hlantswa. Ma vona, yeah. Ku na mali na? Mali na ku sweswiwani yi kona hi nkarhi wa mina, a ni sweswiwa hi vulavula on my personal level, because ma vona, for mina Mi ndlile mali? Ni tsundzuka loko a ni endlanga. A mi endlanga. A ni endlanga. A hi tlheleleni ka 400 leya mi nga yi lwela ka nyimpi ya n'wi yo sungula na Mabuza. Mi kume mali muni kwalaho? Mi yi kume hinkwayo kumbe? Ma vona ku ri hi nkarhi luwa a ka ha ri South African National Boxing Control Commission, va ni tsalela, va hi nyika i swichekana, so va ta va teki, I think it was a 1%, if not, yeah, ya vona laha ma 1% or 5%, and then va nyika check ya mina. So ka that check ni famba na yi cinca, ni rhanga wu nyika Muzaberi e 25% wa yona, ku ho yi kona a ku tirhi ngopfu, number one i mali ya wena leyo. A ku leswi u nga swi endla laha hi leswi nga ni khoma kahle, number one. O lero ku a hi nawu a mi fanele mi n'wi nyika 25 wa ti-percent? Eh. Oh. Ma vona. Hi sweswo, muyingiseri, hi le ka Phuphu ya Rixaka. Se ni tshemba ku hi hetile tswa xibakele, hi swi twile ku nkulukumba u fambe njhani. Mi n'wi twile, mubi wa xibakele wa ndhuma loyi a nga hi yimela kahle ka swidlodlo swo hambanahambana ka malembe ndzhaku. Mi n'wi twile kha a vulavula hi va lembe ra va 2000, loko se a ta nghena kahle, se a sungula ku ba swibakele ku fikela loko a ta tshika. Se ke i tshikise hi yini, na ku i mani loko a nga ri xibakele, a nga ri ka timhaka ta xibakele ke? Phuphu ya Rixaka eka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Hlantswa, siku ro hetisela loko mi kuma tshika? Eish, swi vavini. A ku ri rini? 2013 and nga ri March, nga ri kwala, nga ri March somewhere there. A mi endla manga? Mina mativa loko nga ri a ni ya endla 35 years. Voxisangi, mara a ni fanele tshikile khale, because ni tsundzuka loko na luza xidlodlo xa mina xa IBF na leswi nga yi luza hi swona, vo tala a swi va khomangi kahle. A ni nga ri ka xiyimo xa kahle psychologically, mara physical a ni ri ka xiyimo xa kahle, ma vona, cause a ni tsutsuma tikhoto hi nkarhi woluwani, so a ni lwa, a ni prepare i nyimpi hala ni wulweni ka court. So loko ni hlula, a na fane a ndzi ni tshama hansi mani, a na la qhuveka na swilo leswiwani, cause swi na tipolitiki xikarhi, kambe Tikhoto leti a mi ti famba a ti fambelana na xibakele? Ya, la a ni ri ni kumeke ni siwa ka Nick Durant, because contract ya mina na yena expired, ni tlhela back aka Manny Fernandez, because mi ta tsundzuka loko ni heta ku lwa na Makaringi, ni sukile ka Manny Fernandez ku a ni nga ri na contract. Ni ya ka Nick Durant. Se loko yi hela contract ya mina ka Nick Durant, ni tlhela endzhaku, so hi laha ni nga kuma ku va na problem yeleyo, ma vona. Se lexi a xi mi tshikisa yini? I malembe, kumbe i ku mali se a yi ringanini, kumbe i yini lexi a xi endla ku a se na tshika, handle ka leswiya swa tikontraka na? Ah, ni ve ni vona nga ri na ni nga yi swi koti, swa vava swilo leswiya hi nkarhi wa kona, ma vona, loko u nga ri ka xiyimo xa kahle. Oh, ko va va yini ti-face? Hinkwaswo, hayi ku nga ri ku lwa ntsena. Ma vona ku mi ta pfuka nampundzu, i vuxika byebyiwani sweswiwani, mi ta raha nkumba, mi ya wodiropeni, mi mbala mpahla ya titimela. Mpahla xo sungula, mi huma la ku kufumelaka, mpahla ya titimela. O la ku kufumela ku kumbe ku na? Hambi ku ri na nghamu, mpahla ya titimela. Mi mbala hi n'wina, mi huma nyangweni wa yindlu, ka titimela handle. Ntirho lomu wu endlaka a wu nandzihi unless u ri ehandle ka loko u ri na xivono, u ri na norho. Loko u ri na norho, ku hava lexi nga ta ku sirhelela loko u swi endla sweswo. Hambi a pfuleni, tsutsumini, pfuleni, mina ni tsutsuma, pfula khayini na pfula strong. Ku va ku ri yini? Swi va swo No. sindzisa ku siku rin'wana na rin'wana i fanele i va endle leswi. Ma tiva, ni tsundzuka loko na tsutsuma pfuleni, a ni ya lwa na Philip Ndou. A ku na mpfula, ni swi vona yi na strong mpfula, ni wa next ni nge tshami. N'wansati ku a wa nga tshami kunene, at least u ta yi jimini kunene, e-e, or u ya jimi wa tsutsuma treadmill. No, hina hava treadmill a jimini ya hina, and hi nge hina hakela jimi yin'wani hi mhaka ku tsutsuma siku ra namuntlha ntsena. Lexi nga ta xi endla siku ra namuntlha ku ri ni tshama, ni ta ku ta ri waste kulukumba swinene ka mina. Yena u na va na treadmill a jimini ya vona. A khala ku tsutsumile mpfula yi kha yi na strong ku ra swi endla i nga ri na hlanya ni kahle ku va tsutsuma pfuleni, tsutsumini pfuleni hikuva ni ri na norho and wu ya humelela norho wa kona, ma swi vona ya. Loko u nga tivi lexi u xi lavaka aka boxing, u nga swi tshuneli hikuva xibakele xa vava. Leswi endliwaka ku sukusela jimini swa vava. Ntirho lowu humelelaka enyimpini a nchumu, mhaka yinkulu leyi endliwaka jimini. Swilo leswi mi swi vekaka a swi endli ku munhu a nga vavi, a nga twi ku vava. Hi leri voko ri tshovekile. Mi ri ndzeni ka swona. Voko leriwani ri tshoveke aka nyimpi ya mina ya vukhume leri. Ni lwi hi voko ri tshoveka ku ya fikelela makumu. Voko kha ri vava. Se sweswi mi tshike ivi mi hetelela hi 2013 mi ku ha ni hayeka ti-glove na ha lwi. Se mi endla yini ku fika namuntlha? Before ni retire a ni ri atifilmini na mina. Ku na nkulukumba lowu nga Angus Gibson. Angus Gibson u vi loko a vona ni hlula Martin Jacobs ka nyimpi ya mina yo sungula ku lula xidlodlo xa rixaka. A ri un'wana wa vahlaleri, and then from there 2003 a sungula endla documentary ya na mina. Loko ni xava ximovhana 2003 a ni tshama ni endleleni hinkwako laha swi nga endla ku ni za ni kuma ni ya vo a khaya lami. A na hamba ni driver khaya lami, just na driver movha for fun. Ni rhandza ku driver kona. A ni tirha na vona as a driver while na ri active, and hi nkarhi wa kona se a ni ri IBO lightweight world champion. Mara manta va kha ni driver lava va actaka. Famba na vona. Ni ri world champion. So swi tena, so nza ni nghena tifilmini se ni retirile ni tshikile, na ku hayi ndoda hobby ya wena yi kona. Ta ri ta endla hobby ya wena because swa se lo tshama. A ni yili vhela, and then a ni ri loko u nga tivi ntirho mara u ri na xivono xo lava ku tiva swo tiva, u ta swi tiva, u ta dyondza. A vi ni dyondza mintirho yo hlaya kwalayani. Ximovha lexiya xo sungula veti a ku ri Oh, ni xi twi ku xi vula. Mara ximovha lexiya, xitori xa kona it was December loko ni lwa nyimpi hi 2003. Ni defender EC title ka Ivan Mhlalo. The next day mina la movha. Yeah. A ku nga na munhu a nga ta stop na yona mali. La movha na license. Na nghena bank, a bank a va nyika mali, va nyika hi 20,000. A yitsongo. Ni ngetela na 10,000, ni vuye ni withdraw na 10,000, 30,000 vuya xikhwameni. Mina luya milenge ni famba ni ri nexe. Fika garage yin'wana la movha. Kwa license. Kwa license mali yi kona xikhwameni. Va la movha njhani? Mara a va ri khomanga kahle. Because a ni mbali so munhu wo pfumala. Leswi a ni mbali sweswo, a ni mbali xibemudaninyana xin'wana so. Ma swi vona? Ku ri ku na mali a ni ya xibemudani a va nga ri ka swona. Se hi ku langutekisa ka n'we va ku loyi o hetela nkarhi. Ya, o heta nkarhi. Ni la movha man. Va la movha malume, la movha 30,000. Va ni kombeta movha yin'wana va ri Ford Meteor. This Ford Meteor loko se ni endle research ya 1986. Mina ni xava hi December 2003. 1980, oh. Yay. 1986. Mativa loko ni xava movha leyi. Va nyikile bese lava. Oh, mi hetelele mi yi xava? Ni va nyiki cash. Yi ni veka cash leyi 30,000 cash. A ni la movha 30,000. Ivi va ni ya xixiya xa movha liyani. Mina movha a kaya vhele like a ndzi hlamuserile, a ni swelanga, a ni nga swelanga. Mara no dyondza le movha, ni drivela movha mina, no ku ri a ni swi kota, no nghena movheni vhele ni drive. Ma swi vona? Ya. Ma vona? Ni ta driver ni ya kaya, ni la kombeta coach ku ni chaya movha sweswi. So loko ni fika laha ndhamu, misa loyi ndhamu kuma va ri vambirhi na assistant Gertrude Man Fernandez na Gertrude va swin'we. A matshano va n'wayitela va hisa lapha. Va langusa tihanyi too much. Yo, u tshama mali. Va ku and then u movha wa mali wa ni wa mina. U kuma kwini? Ni va ku xaveni sweswiwani, ni va kombeta xilipi, va ku xavi kwini? Somewhere la henhla lowani a ngheni for me. Timovha ti famba kha ti landzelana, se ya mina yi nga ha driviwi mina, yi driviwa hi Muzaberi. Endzhaku ku na movha ya Gert Straight assistant ya le garage. A hi fika le garage leni, misolo wena we ndoda hi wile a n'wi xaviseli, ni n'wi kombeta hi misolo loyi, endoda, how much do you sell this car? A ku a hina a hi zangi hi n'wi charge, u tori la movha 30 000, hi wile movha ya 30 000, hi yena a nga charge yexe. A ku e n'wi nyike mali ya yena, mi teka movha ya n'wina. A va sala va lwini lava, va ku yena hi xavisa movha futhi tsutsu. Ya. Loko u xavile, u xavile. Xavini, swi herini, a ya za yi vuyela ndzhaku movha, yo tlhela na sala tingana tlhela movha leni e swi nga nandzihi swilo. Mali a va mi nyikangi cinci nchumu? Ah, ndhuketele ngopfu, va sala va ndhuketele too much, va ndhuketele hikuva a ni teka tanihi n'wana eka yena misolo because a na a va vilerisiwa ngopfu yini, hi ku movha ya khale? Movha ya khale na mali leyi, ni mali ni hakela yona yi tele ngopfu. Ni xava movha ni nga va byelangi, cause vona va ta va ni kombete movha ya kahle leyi fambelaka na mali ni nga hakelela, because loko mi langusa hi 2003, 30 000 a yi tele swinene. Movha ni xi languta ku 1986 a yi ri ya khale se na yena. Ha, mara ndzi ni fostela, ni xi pholicha, va xi endla xi va kahle. Xi vuyile le ka mutititi? O kahle swinene. Eyi, ma tiva hi siku ro sungula xo ni huma ndlela, a ni swi ni humi njhani ndlela, a ni fika vi ngopfu mitsandza la ku chayisa mitsandza a patwini a. Kumbexana sweswo a swi vanga na hi ku a mi nga leteriwangi ku chayela ximfumo hi ndlela yaleyo. Ni ri twile gondzo ra n'wehe ra xibakele na va hi humanyana mi vangani ka n'we? Eyi, a va tatana hi 10. Okay, hikokwalaho ka yini mi ku ka tatana hi 10? Ka mantsongo hi 5. Oh. Ya, hi 10 because mfowethu u fambile or bafowethu wa mina va fambile. Ku na mfowethu loyi a tandaka mina, a nga ya nga hanyanga nkarhi wa ku leha, and then a hi siya. Kambe laha swi nga vava kona swinene mani, hi nga ri swi endleki tolo kumbe namuntlha, i mfowethu. Ma vona boti wa mina. Hi loyi mi nga a mi kha mi lulamisa nyimpi, mi nga vuya mi vuyela yena? Matwa, that man, vo tala va tiva hi ma-twins. Na n'wansati loyi a ni n'wi tekeli, ni n'wi introduce ka mfowethu, u ni this my twin. To ya ka mudzaberi wa mina ni ku ri this my twin. My twin i ncini xi endla ku? Hi leswi vatswari va nga kurisa hi swona, hi kule ri close swinene. Na loko ni ta va ni tekele nsati, n'wansati a nga yi tivi pin, what you call pin number ya card. Ya card. A nga yi tivi. Na wona ni la mali mani ni nga vulavuli na yena swona, hayi, swi nga vulavuli. A na nga sweli nchumu. As long as yena timfanelo hinkwato A kha ti tikuma. ti endliweni ku tlurisisa, futhi a kha a nga sweli nchumu, a ku nga na problem. Mfowethu wa mina hi yena a tiva xin'wana na xin'wana lexi ni xi endlaka. Loko ni fanele na ku negotiate for a deal, ni n'wi byele, bot, ni fambile, ni ta ku byela ni vuya ni ya negotiate mhaka 1 2 3. Okay, but a va ri swona swona, so pin number ya mina yi tiva mfowethu. Ma vona, swo tala leswi a ni swi endla a ni byela mfowethu, ene a ni nga endli xin'wana ni nga n'wi byelanga mfowethu. Na loko a ha ri kona, a ta va ri le tlhelo ka mina sweswiwani, a hi tshama hi ri swin'we. So loko mi kha mi languta nseketelo kusuka ka vatswari eka gondzo leri mi nga ri famba, a wu ri njhani? Nseketelo wu vile kahle swinene, nseketelo a wu ri kahle swinene, wu vile kahle, a wu vanga kahle, a wu ri wu kahle. Mawa, nseketelo wu kahle swinene. And then ya mara ku va vangwa leri nga sala leriyani, eish. Even now ni nga vu swi hi ti 6 ta July ta va kha swi endla 18 years a nga ri kona. Yini, 18? 18 years. 18. 18. Kambe swa ha vava ku fana na xilondza lexi ku endlekaka. Mawelo minkarhi yo tala u langusa jaha ra mina. Isaac. U na 18 years. Loko ri tswariwe hi lembe. Ya, loko mfowethu wa lova yena a ri na 3 months. So swi na ku ta minkarhi yo tala u langusa jaha ra mina na vana va mina majaha mina leswi ma nga ma tshamisaka xiswona ku ri i lifestyle leyi a yi ri koho aka mina na mfowethu leswi a hanyisa swona mfowethu hikuva na vona no mi kombeta vona sweswiwani oh mi ta kuma twins. Ku kuza ni vula leswi i ku ni lava ku kamba ku n'wehe mi mhaka ma famba hi gondzo leri ya mukhalabya va nga mi pfulela rona. N'we mina vangani sweswi? Mina ni na 51. 51. Okay. Na n'wina mi ndle mhanitsongo na mhanikulu? No, ni vi na n'wana na vana a kuleni ka mina. N'wana wo sungula a ni ri na 19 years. No, ku na loyi a tikombaka ku i na rigombo la kumbe hinkwawo majaha matano. Vo swi navela. Mara loyi ni nga va ni a nga va na nkata wa n'wi dyondzisa a ri tsongo i loyi ni n'wi nyika vito ra mina. Ni vi n'wi dyondzisa a ri tsongo and then loko ni va ni ri na yena gym minkarhi yo tala vo tala va ri no a nga va nchumu wa kahle mara a mpfumeli n'wina vatswari hi ku mi hi ko. A nga ni nyiki swo, a nga ni nyiki leswi mina ni lavaka swona hi ku ni langusele swo karhi loko ni kha ni n'wi jimisa and then laha ka ku jima lani u fanele a swi implement. So a nga swi humesi kahle wa ringeta ku swi implement. A hi leswiya mi nga vula mi ku xibakele xa vava a swi fambelani. A swi fambelani. Yena ku vula ntiyiso khalanga ni n'wi byeli sweswi ni swi vulavulaka ku vava ka xona ni n'wi byeli kahle leswi a tlharamukini nyana ku swilo leswi vava mara a ta pfuka a tsutsuma hi yena yexe. Ma vona a endla hinkwaswo leswi a ni swi endla a vutisa ka mina papa la ni endla njhani papa la ni endla njhani a endla hinkwaswo leswiya ma swi vona. Se a hi languteni ntirho lowu mi nga wu sukela n'we mi endla swa tifilimu xibakele Afrika-Dzonga sweswi mi vona xi ri njhani? Xibakele xi le hansi swinene. Xi wise yini? Hikuva xi ri henhla ngopfu mhana a hi vulavula hi xona masiku hinkwawo hambi nhlangano vo haxa wu ndle na channel ra mintlhanu rin'wana na rin'wana hi vona xibakele. Layani pfumelani ni vula ku ri i makwanga ya lava va tivaka leswi va nga swi tiviki. Ma vona political power ya onhela u yi onherile. Because loko n'wina mi va mi a hi ngo mi le ka ndzawulo liyani ya mitlangu na ndhavuko liya na vutshila. Barula a ta ivile a nga a ta barula hi mfu ni lava u ya va laya u ya va CEO laya hi mfu lava va chief director laya hi mfu ni kombela u endla yini layani se mu n'wi nyika mintirho mu n'wi director kunene. U ya fika layani a lava ku dyondza before a endla swilo swi humelela a nga tivi nchumu. Lexi number one leswi va swi endlaka swa wrong va lava va fikile laha va teka buku va hlaya buku. Ma vona talenta kumbe nyiko u nge yi dyondzeli a ku hava university na yin'we emisaveni kumbe xikolo na xin'we emisaveni laha u nga ta dyondzela kona nyiko. I swilo leswi ngo tswariwa u ta na swona emisaveni. Vutlhari byo ngeteleriwa hi dyondzo mara vutivi bya swo karhi byi va byi ri kona already. So number one va buhi marketing ya boxing ku ri va ya pfa va maketa njhani boxing, how to maintain ku hlayisa ndzhuti wa xidlodlo xa rixaka, ku hlayisa vukona bya television, ku hlayisa vukona bya nseketelo bya swa timali bya tikhampani leti nga tiyimela toxe. Ni tala ku vula minkarhi yo tala ku ri boxing it's a captured sport a South Africa because hi yona i ntlangu wo woxe Afrika-Dzonga lowu wu nga rhangeriwa kumbe wu fambisiwaka hi Act ya Parliament. A ka rugby a swi kona, cricket a swi kona, a bolweni na milenge a swi kona sweswo. That's why mi kuma ku ri bolo hambi ku vaseketeri va nga talangi a stadium. Ku na mali yo tala yi nghenaka laha, ku na sponsor swi tala laha. Cricket swi tano, rugby swi tano. Mara ka boxing va vola vona loophole leyi va nga nghenaka va tirhisa leswi va tirhisaka swona. That's why ku ri it's a captured sport Afrika-Dzonga. A mi swi vulangi, mara loko mi kha ni mi vutisa ku endzhaku ka ku loko mi resignile, swa mi tshike, endzhaku ka loko mi teke xiboho xa ku tshika ku lwa, mi ye ka swa tipolitiki? No, Hi ku loko ni nga ni mi yingisela sweswi, ni twa n'wa ni nga ni politiki. No, ni vulavula so because ma vona ku ri swa boxing ku va yi fikile la yi nga koho, swa ni vavisa because ku hava lava nga ta hlayisa matimu lama hi nga ma endla mina na van'wanyana. Ni swi kotile ku va ni hlayisa matimu ya van'wanyana, kambe ku hava lava nga ta hlayisa matimu ya mina sweswiwani, ma swi vona. Hikokwalaho ni vulavula hi nga ri no va no wa n'watipolitiki, mara ni nga ri yena. Loko a va nga tirhisi politiki or maybe va hi write that act off leyi hi rhangelaka, because vurhangeri bya yona a bya kahle, ma vona. Yes, mali va hi nyika, va nyika a BSA funding from the government each and every year. Loko hisangi a yi le hansi ka 25 million mali yani, it's more yi hundza kwalani, kambe ku hava nchumu wo karhi lowu BSA yi endlaka hi mali yaleyo ku pfuneta tipromotara, ku pfuneta tiboxara, because mi ta tsundzuka eka boxing u lava promotara, u lava trainera, u lava manager, u lava boxer, u lava matchmaker, and of course u lava ring announcer. Now and then na vona va BSA, we need each other hi ri hinkwenu, mara ku pfumaleka ka ntirhisano swi endla ku ntlangu wa ri laha nga koho namuntlha. And lexi endlaku swi tika ngopfu, a va ti tshuneti ekusuhani na lava nga famba ndlela leyi, ku a na va vula lava khale ku ri ndlela u vutisaka lava nga hundza hi kona, va nga famba, ma swi vona. So vona a va swi endli sweswo. Kulukumba loyi ni twe va ku handle ka timhaka leta mitlangu, leswin'wana leswi i twanana ngopfu na ku sweka. A ni tivi ku swi na ntiyiso ku fika kwihi, swi na ntiyiso ku fika kwihi ku mi xisweki xa ndhuma, na ku loko mi ri xisweki mi sweka yini, kumbe vo hemba? No, ni vi ni endleriwa hi nkulukumba wun'wani wa mutsari wa mahungu ka malembe ndzhaku. A va yisa lava ivi va hambanahambana, a va swi rhandza ku ni endlela. Va ri ntwalo hinkwayo loko va ni endlelini, a va endleli mina, a va nga endlelanga nghamu. So a ni boheka ku ri ni yimayima ni va endlela swakudya. Ha loko ni ri ka mood ya kahle yo sweka futhi, ha na swi frijela. Ku swekiwa yini ngopfu? Hinkwaswo. A swi nge vi hinkwaswo, ku na leswi swekiwaka ngopfu, ku na leswi loko ni sweka leswi namuntlha ni swi twa ku ya. Nyiketeni beef, ta mi swekela. Na beef leya xithinani kumbe loko nyama leya homu leya. Na hambi wo ku ri yo la mukokoroxi, ni nga mi swekela. Na vhorosi ni nga mi swekela. Xilo lexi mi xi endlaka ro sungula loko mi pfuka i yini? A wo hlambela nomu ntsena, then munhu a ti hlambela, nghena movheni. In fact, mara foni a ni yi siyi foni, e-e, loko ni ku phapha foni wa le henhla ka foni xo sungula. Ve swi dlaya mahlo, ma swi tiva, loko munhu a pfuka vhe rivoni ro sungula ku va foni. Ku va foni, a minkarhi yo tala ni swi rhandzi mina ku tlela xinyamini la. Loko ni kha ni mi twa, ni kha ni vulavula na n'wina, mi vulavule hi mfowethu loyi a mi lava no rila sweswi, a swa ha mi vavaka ku famba ka yena. Mi vulavule hi papa loyi a nga rila loko mi wina kumbe mi humelela ka nyimpi ya n'wina ya xiprofessional yo sungula. Xidlodlo xo sungula. Xidlodlo xo sungula. A ni twangi vula nchumu hi mani. Mani va kona, mani she was a force of success. It was a force behind my success, in fact, ma vona, in terms of ku seketela, khongela, and then she's been a force. In fact, ko va ku ri a ni vulavula ngopfu hi vona. Mina ni munghana wa mina or kumbe mutswari loyi ni vona a ni nga tolovelanga too much na yena i papa. Papa ha yimanyana, ha yimanyana. Sweswiwani a ri na mfowethu lonkulukumba, hi mina hi vona mfowethu wa mina, na vona va na mfowethu, so ni mfowethu wa vona. And then hi so hi mhaka leyi endla ku ri hi va hi ri close, ma vona. Ni tsundzuka eka minkandziyiso yin'wana ya Miss Maponga, na yena u khutaza ngopfu timhaka ta ku ri nseketelo wa swilo hinkwaswo. A wu sunguli ekaya, hikokwalaho lava va ririmi ra le Nghilandhi va ku ri "Charity begins at home". Loko charity yi nga sunguli ekaya, ku hava leswi kahle leswi nga ta humelela u nga ta swi endla kumbe swi nga ta endleka. U to va ncindzu ntsena ku lava ku vuyisa thyaka ekaya. Hi swihi mi nge a mi fambi mi nga swi vulangi? Ndzi kombela hi ringeta hi tindlela hinkwato ku hlayisa fuwo na ndhavuko wa ririmi rero, hikuva ririmi ra hina ra nyamalala hi katsongo hi katsongo. Loko hi ri makaya hi rhandza ku vulavula Xinghezi lexi xi nga lota etikweni ra hina hi xikepe, kambe loko ririmi rero hi lo ri an'wa aveleni. A hi tinyungubyiseni hi Vutsonga, vuchangana bya hina, leswaku ririmi leriwani ri nga nyamalali, na lava taka va ta tiva ndzhuti na ntikelo wa ririmi rero. Hlantswa loko mi ri khomeli vokwani leri li nga ndla swa xibakele, li nga ndla swa xibakele. Yeah, I like about featherweight, flyweight, featherweight. Featherweight. Na bantamweight, in fact, yeah. No, hayi, a khensa swinene, a khensa ku va mi tivi mi ta hi vana hina ka Phuphu ya Rixaka. Yimani byela na lava nga languta ku me ni mboro sungula ka vutomi bya mina. Na khensa Na swinene. Khensa swinene, Khalanga, na khensa swinene. Na khensa Baru, na khensa hinkwenu. Ni khensa swinene ku va ni ri xiyenge xa bulu leriwani. Aha, hi sweswo, miyingiseri, wena muhlaleri, wena u nga kota ku va na hina eka nongonoko lowu. I xiphemu xa hina xa vumbirhi lexi xa nongonoko Phuphu ya Rixaka, na ku pfumela ku ri ha ta ya mahlweni hi va swin'we na tin'wani tiphuphu ku endla leswaku hi kota ku tiva ku hi va mani, hi huma kwihi, hi ya kwihi, i va mani va hi kombisaka ndlela, naswo hi nga tsakela ku fikelela yini. Na wehe tivutisi ku leswi i nge le ku swi hanyeni namuntlha, xana hi swona swi nga ta endla leswaku u va phuphuke ka minkarhi leyi taka? I nongonoko lowu humelerisiwe ka n'wina hi DJ Brian, kasi wu tisiwa ka n'wina hi va Barole Communications. Ni na ku pfumela ku ri u tiphinile xiphemu lexi. Leyi a yi ri phuphu ya hina ya namuntlha. Mina ni Khalanga Pat Mathebula, n'wana risimati wa Jimi wa Xitlhangu wa Xingiritano wa Xicecana Makunele wa Ndandatsi. Tata.